Tumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani avushengi zidosha nezidoshakazi zikanonkwenkwezi. Hlala namhlanje nawe ungashengi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Zindlondlo ezinkulu, makhosi amakhulu, thokozani lisedi khanya. Bethunani, I'm back with a bang. Guys, right now I want us to talk about Isithunywa. Ne? We've touched on Isithunywa like quite a number of times, but it's just gonna be 10 minutes. Isithunywa, ne? There's something I want us to understand. This is going to be a very short video. Something I want us to understand is Isithunywa. Something that I feel some of us really go overboard about this Isithunywa thing, you know. Siyayibaxa singabanye uve umuntu esithi hayi mina ndiyayivuma ngesicawa sana, hayi mina kuvela Isithunywa. Uyayiva ke ukubone like guysini, let's tone down. Otherwise, at this rate, sizaba ngabaprofethi sonke apha eSouth Africa. Trust me. At this rate, and ibona ngakhona. Guys, picture this. I want you to, like, with everything that you know, Isithunywa, it's fine. I'm not trying to sell you an idea here. I'm not trying to change your mind about how, you know, you view or your opinion of what Isithunywa is. Ne? But hear me out here. One, we all know history as South Africa, ne? Song, I think standard 4 ubana ngabani phazami when uYan van Riebeeck landed in the Cape. It was 1684, I think. 16 something kodwa. Yayiva ke late 1600s. Walenda uYan van Riebeeck. Eza ships endiyikhumbulayo kwaku yayikhona kodwa i-dromedaries. There was a dromedary somewhere. There was a Goede Hoop somewhere. I don't remember the third one, but there were 3 ships that landed. Ne? Now, before then, ne, there's another story of Bartholomew Dias. If you get called after Jan, I think he came before. But yeah, as 30, like, it's not like we're trying to get marks for history here. Ne? All I'm saying is these guys came, yeah, but sekukudala sikhona apha thina, sekukudala singazi nix ngeBhayibhile. Yayiva ke ingekho into ekuthiwa iBhayibhile, singamazi uYesu lilonke. You understand? Singazi ukuba kukho umuntu owaxhonywayo emthini. And that's the honest truth. Yayiva, I'm not picking a fight with anyone, you understand? With anyone, with any religious group or whatever. I'm just stating facts. Now, meaning, all along, sithina singamagqirha, sizizangoma, singamaxhwele, sizinyanga. That's all we are. That's all we know. Yayiva ke. And then, qi. Bafika uYan van Riebeeck no Bartholomew Dias. Yayiva ke. They changed our world. Wow. It became a crime ukuba ligqirha all of a Sunday. Uyayibona laa nto? Ububanjwa kudala ngela xesha xa uligqirha. It was even kuma statutes of the republic. When we became a republic, there were statutes of the law. You understand? Witchcraft Act. It was an act. Meaning, ububanjwa, it was a punishable offense. Ukuba ligqirha practiceayo. And therefore abantu bethu abathwasayo, you know, azange kwayekwa ukuthwaswa. You understand? Ukungenwa lidlozi yonke laa nto leyana, having a gift and all of that, azange kuyeke ngosike kufika iBhayibhile. You understand? Because kaloku idlozi lona alikho kule situation
sikuyo ngokufika koYan van Riebeeck continued, you understand, ukusingena ngokomoya. Uyayibona laa nto? But now there was no time to twasa because kaloku the Witchcraft Act, you understand, was here. So abazali bethu then, you understand, okhokho bethu came up with a plan yokuthi, you know what, it's fine, kuright, masingene ecaweni. Yayiva ke sifihle lento yobugqirha bethu ecaweni. Yayiva ke ubugqirha bafihlwa ecaweni, bajikwa yaba ubuprofethi, yaba ubuthandazeli, whatever you want to call it. Yayiva ke ngoku imibala yentsimbi, the beads and all, you understand, kwasetyenziswa iintambo, iiwuli. You understand? That's why uzawufumanisa into yoba abathandazeli, abaprofethi bathanda iwuli. You understand ke ngoku? Fumane uboniswa iwuli ebomvu na green, omnye eblue and white, njalo njalo, omnye yellow and green, njalo njalo. Ithi into ezawuli replaced ubuhlalu, replaced iintsimbi. You understand? Because bungasoze kaloku ungabanjwa xa uzawuyokozela intsimbi. Buthi what net unxiba intsimbi ugqibile uoffender urhulumente of the day, uyabanjwa wena. Uyayibona ke ngoku? So xa iyiwuli, I think indaba yewuli biba, you understand? So yazi iwuli ke ngoku, ubotshwa amalungu ngewuli. Uyayibona laa nto? Wenza umqhele ngewuli, ubotshwa amalungu like uvoila. You understand? Uchuphile. You understand? Amayeza agayisiswa, akhandwa, imigubo kwenziwa iziwasho, ajikwa umbala, kwasetyenziswa. Uyayibona ikalika? Umuntu okhulele ezilalini uzawuyazi ikalika. Le bekupeyintwa ngayo ronta, ibe green, ibe purple, ibe blue, ibe njani njani, ibe yellow. Abantu abanyangayo bathi imikhando. Ikalika leya. I don't care who says what. Ikalika at the end of the day. Yayiva? Bekujikwa ke ngokwamayeza, imibala yamayeza ifakwe ikalika, umbala othile. You understand? Kwenzela uba ingacaci uba liyeza. Kwathiwa ziziwasho. Uyayiva? Guys, akho iwaw itheni ngesithunywa, except for the fact that it is how ubuhlwele bethu devised. You understand? They devised means zoqhubekeka nokunyanga, bekufihla ukunyanga ecaweni. You understand? Izambatho ebebezinxiba ngaloo maxesha. You understand? Imibala le bebeyisebenzisa, I think mna ibithatha indawo, you understand, yesinxibo umuntu iintsimbi ebezawube ezibhijele ngazo ukubana ngaba ebekhululekile kungekho Witchcraft Act. Now fast forward to 2023, we are free. You understand? Well, we may not have economic freedom, but we are free. Yayiva? Akho mntu upanikileyo ngoku, akho mntu ubanjwayo ngenxa beli gqirha ngoku. Ithi laa nto laa mntu wayengumprofethi, wayesisithunywa ngenxa benyanzelekile yena kuba ebezawubanjwa ubana ngabe bezazenza isangoma okanye igqirha. Wakomele ethwasile, wayethwasa ngedlozi, wayethwasa ngobuhlwele. Khona lo mntu wayethwasa ngaye ngoko. So ukuthwasa, it's not like kwayeka kulo mntu then ke ngoku yena uphila isicawa. No, there was always intshisekelo yentwaso kuye, ubhubhe esagula. Uyayiva? Yile ayigqithisele kuwe. Ithi laa nto sukucinga into yoba ngosikuya ecaweni uyekile ukuthwasa. Waye ukuthwasa kwakho kuzabe kunyangekile. Ayihambi olo hlobo bra. Awubophelekanga awupanekanga, ufree. You understand? Practice freely. Uyayiva ke ngoku? Thwasa. Of course, respect into idlozi lakho lakhe langumprofethi, ube nazo ezazambatho zakhe. You understand? In memorial. Uyayiva ke? Amagwini bethuna bendithanda ufuna ubambe, nasilibambe kuloo ndawo.